Hamsakma kokthai bokok baisagi chikonsa hamjakma hamsakma kaitam kok ongkhoro o kaitam kokno sengsteri naikhe kaisa kubai hamjakma te kaisa ereng hamjakma te kaisa buni kokbai hamjakma seng hamjakma kwbangma problem no phaio keboba hamjakma no manya ngui kabo keboba hamjakma no maya ngui pori manya keboba bukha dukhu nangjago te keboba thina point nayo aw tamni le ingya tongnai hamjakma ni tomungse amo hai hingkeba seng baksa borok no nugo hamjakma no manya ngui bese kosto khai tongmani kabai mokoli mukti khiklaye bukha khaksano karei bukha lapsano dukhu nangjakmani aw tamni le ingya tongnai seng je borok no asake kubai bukha rewi hamjakmani se o borok le bini bukha no bujiya bini hamjakma no bujiya khai je borok kubai hamjakma no bujiri manya khe bini hamjakma borok no bo busuk surate kosto mana ibu khalap sano chikhagei phunungnani simino baki tongsho te baksa borok omo haibo tongo je borok no hamsaki maya khe bo te kebo no hamsakya tamni hingke bo kirijago te bo tabuk bo bini agini hamjakma borok no muituman tongkho bo tamni le kiriya tongnai asuk kubi hamjakma rewise tobo yakar kalangjago khai bo bahaike hamjak raksinai sana thangke angni jibo amo haino khoroksa borok no markheno hamjakma rikha phia o borok bujiya ani hamjakma no ang bini yakung tolawo sui hai ingei slak naikha bini ukulok sui hai ke rikthari naikha bahaike chini hamjakma no narakmane hinai phia ba narakman liya chini hamjakma no boisak masni tei kotor bai baksa kosok thangka jesano ungui naikha tobo bo ani hamjakma no bujiliya phia ba ang ulo kaham ke wanchung naikha bo ano yakar kalangmani ulo ang belai kheno srangmung mankha tamni hingke bo ano yakar kalangei ang ani laibo sachung himnani srangkha tei buskangni thinangno pohorinani srangkha sawi manka hamjakma kaisa ni bagei nijini langmano aririna nangya career no focus khaina se nangnai buambu phani imangno muk thangse khaina nangnai hamjakma kaisa kotorma lama lampra ganang tei pohor krei lama kolokma o lama tei himna belai no kothin abun bagina seng sikang pohor se matu bunai jati sima tuinai haike si seng hamjakma ni lama o pohor manai ta thotadi lama ni rojongo ta klikdi lama ni hakoro kahamke pohor riwai jati tuiye kahamke cherei lama te himli je tabuk hamjagai tongnai rokno sawo norok hamjak phano rojongo ta thutaidi hakoro ta klikdi nai kahamke hamjakdi hayake ulo poja hilik ma hornai